Thank you very much for your comment. Natasha? Thank you, sir, for giving this kind of lesson to us, because I have met a lot of English teachers, but I can't learn from them like you. And the first day I පොඩ්ඩකින් පොඩ්ඩක් කොලර් එක උස්ස ගන්න. Okay. So, use various pattern to teach English for us. It is really valuable, and I know I'm very weak. Before I am joining this class, I am very weak at speaking, but now I am feeling I will I will improve my spoken. But I know I need to be practice more. So I learn a lot of things today from this class, and I hope to apply your speaking methods for my speeches in the future lessons. So thank you very much for giving us a very valuable lesson like this. Thank you so much, Natasha. And I have to add something for your idea. I'm very weak කියලා ඔයා හිතන්න එපා. එහෙම එකක් මට පේන්නේ නෑ. එහෙම මට පෙනුනත් එහෙම පේන්නේ නෑ. හරි? එහෙම මට පෙනුනත් ඔයා එහෙම හිතන්න එපා. I am very weak කියලා ඔයා ඔය උඩු සිතින් කියන දේ යටිසිත ගන්නවා. එයා මේ හරියට a childish girl, බොළඳ ළමයෙක් වගේ. එයා යටිසිත ගත්තාම ඒක තමා ප්ලාන්ට් වෙලා තියෙන්නේ ඇතුලේ. ඒ නිසා අනිත් එක I am a student කියලා ඔයා හිතන්නත් එපා. ඉංග්‍රීසි වලදී I am a speaker. I am a speaker. I am an English speaker. මං ඉංග්‍රීසි කතා කරන කෙනෙක් කියලා ඒ පොසිටිව් අයිඩියා එක දෙන්න. අනිත් එක I am weak in English කියලා කියන්නත් එපා, හිතන්නත් එපා. එහෙම එකක් නෑ. අනිත් එක එහෙම කියන්න එපා, එහෙම එකක් නෑ ඔයාගේ. මේ ඒක එහෙම කියන්න එපා. ඒක it's like a invisible hoodoo. ඒක අදෘශ්‍යමාන හූනියමක් වෙනවා ඊට පස්සේ. Okay, sir. Okay. Roshanthi? ඔව් සර්. ඔයා සිංහලෙන් කියන්න හැමෝම ඉංග්‍රීසියෙන් කියපු නිසා. සර් කැමතියි නේ ඒකට? ඔව්. Okay. Comment කියපු.